Alma LD Lifestyle chikon sa YouTube channel jotono lamsogo tei kha kaham yapharo. Ani norok sasing first je first ang video khlaimani ani luggage rok overweight wngma bagwi teisa manwi tikhlai bar bar wai rwai ang manwi ma tikhlaika muya tubna hinwi yang pura boiling khai tiyar khai tubmani abo se tubmaliya belai overweight wngkha tam tam jani ang bo saimaliya. Ang hwnkhe yango norokno ang journey boro khlai tong, norok nai tongdi, paithak jora nai tongdi, haikhe norok saimanai. Hwnkhe ang actually yango phaina bagwi muktwrwi, mon khe mane muktwrwi mayani bagwi, ang jephru jephru phano Tripura to phataro thanani hwnkhe advance mane je manwi rok tongmani rok thamugo. Tei plus packing ni bagwi bo ma uansugo, hwnkhe je nogo tongmani manwi khwnwi rok bo teisa kaham khe thamugwi kwlango ta. Tamni hinmale ani logi song tei ani bwsa chwla kusu simi borok nogo, hwnkhe borok bwrwi borok hai ya. Bwrwi bwsa hwnkhe borok manwi, ang manwi thamuk ya phano kunu wng glak khamu. Hwnkhe boni bagwi no ang ekdom muktwrwi paiya, muktwrwi paiya, aswk khe muktwrwi paiya. Ang je dino phainani sal, omo khai uskangni video ta, miyani video, miya, actually miyani video ta, tini ang upload khainai o video, phiyaba miyani video. Ang aswk khe mane muktwrwi pailaiya, ekdom pailaiya, tam tam twlangnai, tam twlangya, tei je twlangya manwi no bo thamungnani bagwi nogo ang pailaiya wng tongkha, aswk khe kolom kha, kolom kha. Hwnkhe iko kok sate sate ang sok paikha, norok naidi, guess khaidi, omo ang boro sok paikha. Hwnkhe comment khai sadi, jara ani channel no subscribe khaijak, norokno belai hambai rwo, norok nai tongdi, tei jara subscribe khaiya ko hwnkhe norok tomung tini ani channel nukha hwnkhe norok subscribe khaidi, tei bell button sinna ta pokdi, jahate norokni oro ang jikunu video upload khaikha hwnkhe dati dati notification phainai nong oro hwnkhe nai tongdi do. Ang boro thang tong norok end no saimanai hwnkhe belai kheno ang muktwrwi bai ako bai ekdom mwkhang swrang ya haino, lipstick simi kwchak wng tongo, chung tongo, ekdom mokol mane muktwrwi phai tongo ang. Actually chini o flight o chini dol bo tongo, pal sinijak norok jotono. Nai tongdi hinkhe norok nuknai surprise norokni bagwi de. Hinkhe ang phiyaba ani seat khe bwskang kwlaikha ta, borok khe ukluk. Hinkhe ang yang bwskango 7D da 7A da hinkhe muitu pokha ang. Amo hai khe asugwi finally iko ongkhorkha, sokpaikha. Iko nai. Chwng Guwahati. Tabuk khai iko. Tamo? Mo? Highway. Dhaba highway. O highway dhaba iko. Nasinglai tongo chini pal no. Muituni mangpli. Bahai nini journey Tripura ni? Tripura ni journey belai success wngkha. Jotoni cooperation mankha. Specially aroni chini je forum bini members rok bo belai cooperative samung khlaikha borok bo. Chwng ang to kaisa uddesho twi thangmani, purpose twi saimano, just muitu mangpli nono sungkha ta. Joto sana nangya. Just kaisa muitu mangpli chwng iko tini, after 3 year, na? Malai phika tini chwng Tripura to Guwahati, tabuk khai chwng same car bai na? Same gari bai travel khai tongo, chwng phailai tongo, tabuk iko nasinglai tongo chini pal rokno. Hinkhe bwskang journey chwng phunuknai, ang phunuknai chaitok, mane chaitoknai. Ani vlog norok nai tongdi. Specially no, nwng bai malaima bagwi tei khusi wngkha. Hambai, ang bo belai kheno khusi wngkha, belai kheno tongthokha. Chini journey belai kheno wngkha. Tongthokha. Chwng jado chakha na? Jado chakha. Jado bai. Jado bai tamo sala? Jado bai, o dojem. Dojem tai? Khasirokni dish, hwnkhe tei tungtap. Hwnkhe tei kaisa tamo se gamo. Abono muitu maliya ang abono nwng sasidi. Tungtap, dojem. Muituni ta, muitu. Oh, jhurwang. Jhurwang sao ta muituni mui. Borok siping rwo aro. Hinkhe belai kheno kothok, mane desi style songmani ta na, kun masala kwrwi. Indigenous style songmani ta. Hwnkhe thokjakha chwng, obono chalaikha chwng. Bole Shillong tongnai, sabo sabo, muitu mankha ang. Sabo sabo sini, chini madam no norok comment khaidi naigana. Ang gift rinai norokno saimankhe. Hambai, hwnkhe chwng teisa ang continue khainai bwskango thangwi do. Hambai, tini no kaklainai, horo kaklainai bo bai. Ang khwnakhai Dawki o thanani, bo khe Shillong o tongo. Hwnkhe norok comment khai sadi. Hambai. Bye bye. Bye. Borok khe iko chini pal, oro chalai tong borok. Chwng khe chabai kha. Chwng khe Khasi dish chao. Norok khe Indian. Norok khe Indian thali chao. Iko borok Indian thali chao. Kaisa muichuni mangpli. Norokno ang tisai tongo. Bahai nangjakha orini mai mui rok. Thoka. Chwng khe baria. Okay. Hwnkhe iko ani friend bahai nangjakha. Baria. Okay. Yang khe friend kwtal bahai nangjakha. Baria. Okay. Okay. Enjoy khaidi nong food. Chwng phataro nasinglai tongo. Okay. Hwnkhe borok chalai tongo, chwng phataro nasing tongsinai.